sore guys. Hari ini malam minggu ya guys, jam 5 sore. Kita lagi ada di apa ini tuh namanya? Hah? Oh, Tamkot, Taman Kota ya guys. Kita jalan-jalan guys. 500-an panjang-panjang enak. Balendo cikro manis, oleh-olehan kota Ciaminnya. Kita mau cari jajanan ya. Kita pegang sini ke ibu. Nanti. Banyak yang main ya guys, rame. Mobil. Kenapa nggak kosong mobilnya? Hah? Mobil nggak kosong. Mau cari apa sih? Nggak tahu nih, Cika pengen cari makanan katanya, nggak tahu mau beli apa. Ramai ya guys, nanti semakin malam semakin ramai banget itu ya. Coba ada yang berasap. Mau cari makanan berasap. Oh, pengen cari makanan yang berasap katanya. Habis ngebut harusnya salah. Ada nanti di sana, coba cari aja. Nggak ada. Tadi itu di sana. Yang di sana udah pindah ke sini tadi. Cari aja nanti. Kalau di sana nggak ada. Capek. Maya pengen cari snack yang ada asap-asapnya gitu. Apa namanya nggak tahu. Ini buat apa ya kira-kira guys? Sayang di Kuningan tuh nggak ada bioskop ya. Kalau ada bioskop mantul guys. Street foodnya di sini guys, kumpulnya di sebelah sini. Nggak tahu mau beli apa sih kayaknya. Tahu bulat digoreng dadakan. Kalau nggak ada nanti cari balik lagi ya. Oh, itu bukan itu mah. Wow, nggak ada. Ya udah, kalau nggak ada di sini nanti muter balik lagi. Nyari snack yang berasap. Apa di mana ya tempatnya? Guys, banyak sini. Teteh muter mau ke sana lagi, mau nyari lagi apa mau cari dulu? Hah? Muter aja deh. Mau muter ke sini. Tuh guys,
guys, banyak jajanan sini ya, tinggal pilih aja guys. Maunya apa, minuman ada, tempat makan juga ada. Kita muter lagi nanti ya. Sini. Cari sampai dapat. Tadi. Oh, udah sampai sini aja. Tapi nanti kita muter cari sampai dapat. Kamu cari yang teliti. Tadi enggak ada lagi. Nanti jalan lurus ke sana, terus belok kiri lagi. Nanti ketemu ke sana lagi ya guys. Belok guys. Cari itu minuman ongkong. Oh iya, teteh capek. Nanti istirahat dulu ya. Duduk dulu baru. Di sini nih ada pasar malam guys. Gak ada di sini matanya. Liur pada muter bae. Itu teteh mah mau. Komedi putar. Sayang. Yang lala. Mana sok cari? Keluarnya ke sini lagi guys. Cari di mana? Hah? Sana. Balik lagi kita. Ini. Itu yang ya ini. Ini. Oh yang sebelah sana. Udah. Iya enggak? Oh guys, ini guys di sini. Cuma yang gini doang ya. Tanyain berapa? Saya tempat. Berapa? 10. Uangnya kan di sini aja mau. Dek. Ah, hiji. Kalau dibawa ke rumah mah udah nggak dingin lagi. Nggak ada uapnya lagi ah. Percuma.
dulu. Coba sini. Guys, ternyata pengen ini. Nanti dulu. Oh, dingin banget. Gak enak picanya. Ada asapnya. Ngapain? Mana lagi? Allah, siki gini dong. Guys, kita menuju pulang ya. Udah ditelepon. Apa? Nah, kalau aja santai. Dalam 500 sen masih hangat. Oleh-oleh dari kota Cianjur. Sotong goreng panjang-panjang enak. Yakin. Udah. Mau jalan jauh. Cuman deminya kayak gini guys. Biasanya nggak mau jalan. Di telan aja asapnya. Dingin. Nanti dulu. Kita nyebrang dulu guys di tengah jalan kita. Banyak jajanan enak guys. Hah? Hah? Ikan mana? Tahu. Ini kali. Ikan juga. Hah? Apa? Toko ikan dua. Ini sih yang satu. Oh, kan gue baru tahu. Toko ikan dua. So guys, kesini siapin uang banyak dan perut kosong ya guys. Enaknya jalan kaki biar lapar. Lumayan olahraga. Jam segini toko-toko udah pada tutup ya. Yuk. Enak. Cuman ciki doang. Sama kasih aja.
Ini sampai pada masukin ke tangan ini. Ini. Apa? Nih. Wah, semakin ramai guys, semakin malam semakin ramai. Dan lumayan capek jalan. Oke guys, sampai di sini video kali ini ya guys. Capek guys. Thank you for watching. Jangan lupa subscribe.